Assalamualaikum, welcome my YouTube channel. Hai guys, di sini aku mau mereview obat batuk yang sedang booming ya di masa pandemi ini, yaitu obat asetilsistein kapsul. Obat ini yang sering banget digunakan untuk mengencerkan dahak pada beberapa kondisi seperti asma, cystic fibrosis, atau PPOK. Selain itu, obat ini juga digunakan untuk mengobati keracunan sirup, paracetamol, ataupun tablet. Asetilsistein memiliki beberapa sediaan, yaitu tablet, kapsul, sirup, suntikan, atau larutan inhalasi. Obat ini sebagai obat batuk yang bekerja sebagai mukolitik atau pengencer dahak, sehingga dahak bisa lebih mudah dikeluarkan melalui batuk. Perlu dicatat ya, obat ini tidak cocok diberikan pada batuk kering. Adapun peringatan sebelum menggunakan asetilsistein, yaitu harus digunakan sesuai resep dokter ya guys. Berikut ini adalah hal-hal yang perlu Anda perhatikan sebelum menggunakan asetilsistein. Pertama, jangan menggunakan asetilsistein jika Anda alergi terhadap obat ini. Kedua, beritahu dokter jika Anda pernah atau sedang menderita penyakit ginjal, asma, sakit mah, tukak lambung, varises, tekanan darah tinggi, gagal jantung, atau sedang menjalani diet rendah garam. Oh iya, di sini ada efek sampingnya juga ya guys. Efek samping yang mungkin timbul setelah menggunakan asetilsistein adalah mual, muntah, sakit perut, pilek, sariawan, dan demam. Lakukan pemeriksaan ke dokter jika efek samping di atas tidak kunjung mereda. Segera ke dokter jika muncul reaksi alergi obat atau muncul efek samping yang lebih serius seperti batuk berdarah, nyeri dada, sakit perut, muntah, kehilangan nafsu makan, urin berwarna gelap, dan penyakit kuning. Nah, berikut dosis atau aturan pakai asetilsistein. Sekian dulu. Semoga bermanfaat ya guys. Bye bye.